Eli tukeli molioka magaye gatasenike giagatembe kumulikira eamate yomongina Rebecca Sabrone uyoro motakanwa ando menyete na bana batano abo asemia amenyira baru asemia ketano ebire yalire magaye mugakoye gusira abo metere obogima obokongu nigo chiamate na bairi na basani banyaka bagwesokia kubwatuka obokonyi gochia ase amate yo asacha kwagachirwe nyomba nabo igokwegwa ebito byo gutumika asobogima bwakirarituko gati abali banyaka bagwesokia gwetera se kyombe gia omwakiri Joshua Makonyarenji nabo igo ababwatana n'abatyotereri be team ya Manchester United anene monkurase orogongo ruwe county ya Kisii munago tumanyo mulikito Daniel Onteri Nili tukeli molioka liaetere kuruegeta seni kiagatembe kimulikiro mugano wobogima obokongu bomosubati Rebecca Zablon asorboti ruabene ikiga uyo olirete nakobolia gokonywa kubwatekana nugukwa kumugakoye kuri umwaka wekiri bubere na 13 na gatigara kale na bana batano nabono nigo bogima bwa mukongerete timbo atikende ngoli no sukuru abana bakwana basali abakobera isiko sukuru mbali kochi ndagera ngwende konde ndagera yamawo toka ndacheti akonde tokorara ndagwana mwasabera to igama mbreke gosira to macho toarara sinkolegasi kubwatekana nayo mosubati iga n'abana bae niguritukulia lero omugasoba balira neyemaga yo gochaka kwagachirwa enyombenya ense yekyombeke mo gitali ye serikali ya Joshua Makonyarenji uyoro mwakili kurwa sense ya Canada kolende oromo byale webunge ya kitutu cha North nechinga kicho Rebecca oteba bonabono otinyi wa maliga naigule bya mwanga gachire nyumba bya nande bya natwereirwa matuka mangi sana abakere mbya mono wakanyore nchimbya mono na bakonga gachira na inumbi ya mono nasati gakoro muruberi oyu ngendra ko baigo tingonya gotweru etangara ni gwake popo wetera ase abisi ya Enyarenji abo bisa baiga bakoragwa na Stella Tinega na Edwin Otachi Nigorero bachakia bene obwagachi wenyumbenya ase amatiga egetambokero bateabuna ngwetera sogosukiwa no moyo bugwancha twaroche abali goro yo bokongo boro muchio yase TV ito yagetembe inde ekerenga yeto no gokonya abandu bali bari resfan basic community twachicha tuchakoranga mbokongo kiborororo tonyole go solve twachalende twanyolere ngenyombe kene nyomba teyo bono murobeli twansira igano ibo kwagache nyomba muroche yarenga atagwire twansira omusingi inde tumubekire nyomba kurwabu na inda abana bale genjera tuligereti bale health wise mbali buya tubwato program tubaire nyagitali baligereliwe because ndoroche ngamba bwate shida ya malnutrition baligereliwe bae wa maliogo alafu tumakorana kini school chiko igoru toro sento basira abana babagende school omwana omanyetekerale abwata fiengia no bongo bwaye bokoba very sharp lakini onyoro mwana mentally kari disturbed to kunyoro no nyene skuru ga kugenda gusoma burungi nakikiagera twachaga iga torora abana aba tobatebinga no toramona barabo nabo tokuba mentor so that bagende skuru nabo tokuba mentor at the same time babe health wise buya sense mwende getambo kirekigani okiako kigati yabamenyi abo bayikirana nabarabo batebaiga nabwato bakongwa sana kwini ngambya mona mwacho makonya abantu batandikitega mburi umutwira aga mona kwini ngambya mona mwacho makonya mwayo simboro kane ara kane kema kwa kwita mutiosa tamte no kende aba badire kwa gacha ngo bakira ngambya mona singendi mubwato moyo yoro murabu machira konya mwana bunoyo musibati bunoyo no baguma bwarabe kandi okino uchimutungu chenjibore abo muntu kubwamana abana barebeka tukubakira mbyamana Joshua Makonyarenji nigagendere kuba hasomo stali obosyo hasogotira chiamate au kurwa sorogongo rwogusi ekigenderete gwetera amakongu au obuyabo igo bagenderete kogokerwa asabana boda abagenderete kwagachira bibanda aborokigwa bakorerwa uniform ase chiskuru egati yibikundi binde binge chinga kecho igo Lutik Marobe nigara abatyotereria be timu ya Manchester United kurwa soro
rusagia rwa Kisii abo baigo mugasorero bakobo bokonyi ao asinkeiga igati abo chindagira chianga igati yobokonyi bondo bonge oboigo wabotukwa kurwaso musike Rogers Muturio Guardian nobokonyi bonde ni kuboigo warolekanete kurwabo litukolegoro chinga kigetaseni kiagetembe kiamulikire torobo tioroiga asabarigiriri bande boigo batumete bitoro bakoragwa na Dennis toikire gaiga anya twara rokka ninkora nyombe yoragatuga umukare muyana ototangana okorokunya rechi kwa gakire by mampi wacha ndagera eitwa kwa ina basani kuri town oyo mobo Rogers Muturi wate Gadman apakonya na abandi bali ba Manchester batakonya ikona ada gosaba onde wanso kuno tune story yi nyombeye tete takonya muswati musaragere naga nituko kani na wate wana bakwende school next week still muigorere lisieri mocha mobe kokoboko nyasaye nabakonya Nkurubathire getaseni kiagetembe kuriganse bunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii Elterene nguruko Daniel Untiri